Yo Dambe Dunkono, o yi su kuɲi na wuti directeur ŋa ma haqqi su ga golɲana na o no, a noxon ŋa, o yi kuɲini silamaxun kuɲinde, o yi xantana sulemaxun xantande. Mashallah, xo xasu ga tu moxo kebe, o do xaran moxoy dome, Cheikh Mohamed Kisma So. Mashallah, o su tu a ga sigabe dina ke danga lenke kota. A na loxo a sef xanne ngem jofe noqu be ya. Yo, mashallah, o do xaran moxo dome Cheikh Mohamed Kisma So. Donc, Cheikh ŋa, a yo masara ŋundini, gelli o su ga tu moxo kebe gelli sanjane ke, sunxaso sanjanu ɲa lo me noxo, sunxaso ken sanjane ya, tallegere ke xan sanjane tana. Cheikh ŋa, inshallah, a yo masara ŋundini gelli sanjane ke, kengeni tallegere ke. O yi Allah ɲagana subhanahu wa taala, Allah ganna digamugu, Allah ganna o nafa be digamugu wa. Allah ganna o terinkano posire, Allah ganna o ɲaŋa o digamugu gol ɲaŋano ŋa. Yo, inshallah, ke anta, Cheikh ŋa, a yi rono darsu noxon ŋa. Ewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي يوالي على عباده النعماء ويرادف عليهم الآلاء. أحمد ربي وهو أهل للحمد والثناء، وأشكره في حال السراء والضراء، وأشهد أن لا إله إلا الله تعالى عن الأنداد والشركاء، وتنزه عن مشابهة الأمثال والنظراء، وأشهد أن محمدا رسول الله، إمام الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأزواجه الأوفياء، وعلى أصحابه الأجلاء، والتابعين ومن تبعهم بالإحسان والصدق والوفاء، وسلم تسليما كثيرا، وسلم تسليما كثيرا إلى يوم اللقاء. أما بعد، فيقول الحق تعالى: حم، والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. O da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga no sumun laga. O da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga no batiwun laga de, Cheikh. ليال هي العشر الأواخر فاغتنمها، هي العشر الأواخر فاغتنمها، ولا تركن إلى الفعل الحرام، فشد لها المآزر واغتنمها، فإن الفوز في الشوط الأخير. فكبر واذكر المولى وهلل، وقم ليلا إذا الأقوام ناموا. فكم لله من نفحات خير، فجد السير في الدنيا حطام. وقل يا رب مغفرة وعفوا، فأنت المرتجى أنت السلام. فربك باسط يده نهارا، ويبسطها إذا غشي الظلام. ويفرح ذو الجلال بكل عبد أناب ولو ماثمه ركام. أفق يا زيد فالدنيا امتحان، وليس لنا بدنيتنا مقام. فأين الأتقياء من البرايا؟ فهم يا زيد مثلك قد أقاموا. وصل على المشفع يوم حشر، رسول الله ظلله الغمام. بحر وافر الشعر. بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala tiga, o ra Alla mama, o ra jakki, o ra kufa, o duwa faren danŋa sallallahu alayhi wa sallam. A di sahibanun cu, a do sere su ga sukki ro Alla faren killen batten ŋa, o duwa su ga humanten danŋa ni ila yawmi ddin. Kara furu, o duwa i danŋa ni. Ku benu ga neman noxon ŋa, Alla ga na fo ka himaxa, ku benu ga neman tanan ŋa, o da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Alla ga ɲampi maxa silaminun kara hurun ŋa de, Cheikh. وكن لطيفا بهم في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. Alla ga na hajunun cu jar xotanga silamin lemme su kamma. O da Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga. Alla ga na xibarun newondi de, Cheikh. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به الأهوال تنحصر. Aywa, akhiru marimu. O ti xasu danŋa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti gendangiyen palle, a do annabi maxa sallen ŋa, o no saranun tiga. O no saranun tiga, o ni mama, i ya ɲa sabu ŋa norondi xaranŋen ŋa. O manu do fabonu, o di su kuɲi, o di su tiga. O rante taxunu ke taxu raxe ya sasa kundu, o ganto saranun tigana. Na wutin cara yugo ŋa yan cigidin xaranŋen ferencuya, minga lenki kota ŋa la. O sara yaxaru kuxa, o wi su mamana, o wa duwanŋi su danŋani, o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga ni suyunun putu. Sakkati o ma a do bay jahala. Ke a ɲi futu mullun dabar no danŋa, a ɲi tanja muqunun dabar no danŋani, o di ga telle xaran noxun ŋa, o du wi su ko humanton danŋani, Alla ga ni baraji. Rajon kage xirsen xa Yaya Gaku, o da na wari, a do Malle Ture, i ya ɲa sabu ŋa, o ga taxu yere. I ga nta xo bismillah na, o rante rini yere kundu. Ken dangiyen palle, o goli ɲa lemmu, o di xa mama. Bane wa kappo yere a ga ni Isa Samake, nda yelli dome radio ke yere, o wa mamana, o wa na warni. O ro soro su ga gollini dome, Mariam Dukurenu, Demba Marena, Muhammadu Marega, ma Aminata Si, a do ma Maymuna Tarawore, a do jaman kuttencu, o groupe le munsu, a ro soro su go terinkana, o duwa xa su danŋani, o ra xa su na war de, Cheikh. Na toxo ti Allahu subhanahu wa ta'ala, a yimme toni mama, a ti sere su ga lanti ke Alla mamana, i nta fo kappan nema ŋa de, Cheikh. Alla toni kufa, i ga da nemanu benu kinoya. O ni i ku fi kamma, i na fo ka hiya de, Cheikh. وقال تعالى: لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Faren jaabi alayhi salatu wassalam, nanti: من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Nanti sere su ga do a ga lante soron mamana, na soron na wari, ke lante Allahu subhanahu wa ta'ala yimme mamana, a rante Allahu subhanahu wa ta'ala yimme ragana, a ga a na warni. Aywa, akhiru marimu, Ayatul Qasidi ŋa, o ga digamunu kebe kama, xo sa ke ŋa ra kuna xada moxo kebe ya, o digamunu su min xibarin, o fay xasu ke noxo ŋa, o fay xasu kalŋunte kebe noxo ŋa, o fay mukki xore kebe noxo ŋa, mukke kebe, a ga na ri, a ga na ɲi telle, a ran junuburu ŋa telle. Allahu akbaru, Cheikh. Sere su an xawantana ke mukke préparer de, Cheikh. An nan xawa préparer ne, ti Alla n batte ɲeni. أتى رمضان فاقبل يا أخي إلى الرحمن واتبع النبي. Donc, ke mukke ga ni mukke kebe, a ga na ri, a ga na ɲi telle, a ran junuburu ɲan telle. O ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga no kafu, soro kubenu ya sunxaso ga na ɲi kalla, sunxaso ga na ɲi telle, Allahu subhanahu wa ta'ala a ga yampene maxa lew, a gi junuburun suragana, a gi su xafarni. O wa digamunu sume kebe o ga noxo ŋa, haqqati kebe o ga noxo ŋa, sakkati o fay katta tammu lagare kebe ya. A wa gelli hikima ŋa. Sere kawandin dana dawa gume, o ga na ɲi sanjane be noxo ŋa, an ga na ɲi digamunu, digamu ke ɲa kamma. Soron pakkalu liti ke ɲa kamma, o na misale liti. I da an ken xiri, an ken ni modi ɲeni. Sere wa yaxini a tan na li kawandi i ɲaxa ŋa. An ken xusa daga ɲaxa ŋa, an digamu kallen kamma. An ga to an diga moxo masiro. Walla xa, ma ɲo ŋari ni konpen ŋa, i tan ken na li kawandi, i tan na li wajundi. An ken xusa daga digamu yaxari ŋallen ɲa xibaren kamma. An da ma ɲo buttun kutu, walla ma buttun kutu. Wallahi an da ma ɲo buttun kutu. Donc, dingira su di sefe, i sefe moxo ni. Dingira su wa di, a di diga moxo ɲeni, a di digame ɲeni. An ga na digamen ko, a koni waxati ŋa ma kiɲe. A wa bonno de, Cheikh. An ga na ko dingira be xa, a ga nta xawa koni ni ken dingira ya. A wa bonno. An ga na digamen ko waxati kebe, a ga nta xawa koni ni ken ŋaxati ya. A wa bonno de, Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala ken ɲeni a ga ti o n xirindi kati ke Alla killen ŋa. بالحكمة والموعظة الحسنة. Allahu subhanahu wa ta'ala i me da ke ya ko, an nan xirindi kati ke Allahu subhanahu wa ta'ala killen ŋa. بالحكمة, hikma ŋa ni kebe ya. An na follo dingira kebe, a ga n xorno dingira kebe ya. Ken ɲeni hikma ŋa, a do wajunden posire. Donc, o fay sunxaso noxo ɲeni, o ga na i digamunu. Hara ga na ɲa ga na gabo a nan gabo. O n xawantana me simmani do sunxaso ke xibaren ɲa batten ŋa. Sakkati 10 hanan daga, 12 n xafa daga, n xafa ga daga, o fay katta 10 lagare ɲa. Hi 10 lagare kundu, fasungun taxun po xore xore ŋa di ya axi. Sere su ga du gella ga na ɲi, an ga na perdi sunxason 10 hanan ŋa, an ga ra ɲa xenxon ŋa, an puri Alla n batten ŋa, 12 ŋa, an puri, an ma fofo kita, an perdi 10 hana ke do 12 ke su ya. Wallahi, an ga na taxen kita, an ga na gaɲe 10 lagare ke ya. A ga xanda su kita de, Cheikh. هي العشر الأواخر فاقتحمها ولا تركن إلى الفعل الحرام، فشد لها المآزر واغتنمها فإن الفوز في الشوط الأخير. Su ga na n paga da ken ɲa kanda yere, nanti ke ya ni sunxason 10 lagaren ŋa, a ga haga kiɲe. A ga kiɲe, an nan duroxoto Alla n battun kamma. An nan duroxoto, an nan ŋunan kacce laga na yetu xo fare alayhi salatu wassalam. A ga ɲa ɲana moxo kebe ya, mo digamen ga ri jofay, kane ya an nan profita noxo ke sanjane ɲeni, an na golli surun gabu, gabu, gabun dabari, an nan maxa, a ɲa lampuntaxun ŋa, a tan na tu nanti, فإن الفوز, an na tu nanti gaɲe, في الشوط الأخير, a na sunxaso ke 10 lagaren ɲa de. Wallahi, an ga na hari gaɲe sunxaso ke 10 hanan ŋa, an gaɲe 12 ŋa, 10 lagaren ŋa an perdi. Wallahi, an ma gaɲe de, Cheikh. Xa an perdi 10 hanan ŋa, an perdi 12, 10 lagare ke an gaɲe. Wallahi, an ken ga ma ɲa gaɲe. Alla kabari sehen ga bondi ke 10 lagare noxon ŋa. A do Alla fin konŋen ŋa. La ilaha illallah konŋen ŋa de, Cheikh. فكبر واذكر المولى وهلل وقم ليلا إذا الأقوام ناموا. Aywa, axinu maremmu. A wa gelli sume sunxaso ɲimme jaten fasongontaxun ŋa. Fasongontaxu be ga yi. Sunxason fasongontaxun gabe, gabe, gabe ɲeni. O ku ga na ti o na ken ko sasa kundu. Wallahi, émission ke an to baka, heure ke an to baka. A wa gelli sumen fasongontaxun ŋa, امتثال لأمر الله سبحانه وتعالى. Sere be ga na rage nan sumu, wallahi, an da Alla ɲamari xannen sigindi, Alla ndo ɲamari. A ti da sume ɲaŋo kamma Mariya Samake, farla ɲeni. Donc, sere be ga na ken farla laga, an ga ra sigindi, an ti yes, Alla ndi ɲamari nanti nan cumu, an sumu, an da Alla ɲamari xannen sigindi, mamma sigindi. Wallahi, an da sigindi, a wa ke hay fasongontaxun po xore xore ɲeni, o ga dangina kamma, o ga nta xala. Na Alla digan xannen terinka. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا، كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allahu subhanahu wa ta'ala, a fagara ke a ko dangare, a ti, يا أيها الذين آمنوا, ya yommo kubenu, xa ga tongondi ti ke Alla, Ibn Mas'ud, illam ansa, a da ko nanti, silame, an ga na mugu Qur'ani noxon ŋa, Allahu subhanahu wa ta'ala ga na ti, يا أيها الذين آمنوا, a tan nan terinka de. An nan toron cigindi. A ti ma xibare ni Alla wa ɲamarni golle nan tanna dabari, walla xa foni Allahu subhanahu wa ta'ala a wa n kabana nanti an na toxono ŋa. Donc yere, Allahu subhanahu wa ta'ala haga ti, يا أيها الذين آمنوا, ya yommo kubenu, xa ga tongondi ti ke Alla, xa ga tongondi ti laxara kotan ŋa, xa ga tongondi xadi nanti kallen palle. Wulli ya ɲaana de, Cheikh. كتب عليكم الصيام. I da sumin jaha xa kamma na ɲa xa kamma farla wajibin ŋa. كما كتب على الذين من قبلكم. Xo i ga da ɲa soro hanon kamma farla ŋa xa kulliyen kaane, jan xora famu nanti soro benu ga ri o kuriyen kaane, Allahu subhanahu wa ta'ala A ra sume ɲi xa kamma farla ɲeni. A ti ga ra ɲaŋo kamma farla ŋa moxo ke hube kamma, a yi toxo nanti pour daxuno raga, walla xa dulle, walla xa i no bogo linŋun kamma, i no toro la. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ken peti de Cheikh, a ti Allan kanne ɲene, لعلكم تتقون. A ti kudo, o nan katu kanni ke Allahu subhanahu wa ta'ala ni, o nan katu du korosini i ke Allahu subhanahu wa ta'ala ni. Wallahi, sumen ga ma sere su mara, pour an ken nan mare a xote ɲen de. Sumen ga ma sere su jukkundi, pour an ken nan jukku a xote ɲen de Cheikh. Sumen ga ma sere su duma ga yanqandi Alla danŋa ni, kudo an ken nan ɲa duma ga yanqante a xote ɲen de Cheikh. An ga na fay sunxaso ga na ri banna miskina, a su wa bano de Cheikh. Ke da koyi nanti banaxu, a da Allahu subhanahu wa ta'ala daga. Ke da koyi nanti sere be ga ɲi banaxu noxon ŋa, an na simmere miskinanu ŋa de Cheikh. An na yogunu ɲi. An da fam ɲaxamen ti kanu ŋa, suxuban pon ti kanu ŋa, iraxaten ti kanu ŋa. Xa Alla ga da sume ke ɲo kamma farla ŋa, an xa na tu nanti hube ga miskinaxu ŋa. An na tu hube ga tora be ga daxundo dullen ŋa de Cheikh. Allahu subhanahu wa ta'ala a da sume ɲo kamma farla ŋa ke. Donc sere be ga na siro sunxaso ke noxon ŋa, an da Alla batu, an da n zukkun cirondi. Donc maxa ɲa sunxaso n bane xa kume ŋa de sama ke, an ga tu yogono xawa ken da barni. Sume xaso ŋa na kiɲi na kanu Alla, masha Allah, mi sutu na hogo, hogo xo teppu mi ga jori. Xa walakin sunxaso ŋa na dangi mani xa n da barni. Mi sutu na xidi golli sire be kama ŋa ɲa kamma koto sono Qur'ana xaranŋa. A na hijibe ɲanqandina. Xa sunxaso ŋa na dangi, ken ka banga da Qur'ana xaratan, a fay sallen noxo ɲeni. Donc sunxaso liya, madrasa n po xore xore ɲeni, kudo Allan kanne madrasa ɲeni sunxaso ŋa kudo a gari, i no xaranŋundi Allan kanne ŋa, a do Allan batte ŋa. Hari saga na dangi, xoron kontine ken kamma de Cheikh. A sumen fasoŋon taxun xore ɲeni, sere be ga sumu ke dunaya. Wallahi laxara kota, barajen po xoren ŋa n danŋa ni, i sumana xoro, sallana xoro, arijanna wida, ken ka sire, ken na sumano ɲa danŋa de Cheikh, Babu Rayani ŋa no ŋa, i sere be ga sumi ke duna, an ga daxu ke duna, Rayyanu wanda, ken ka sire Bahar Mutaqaribane. فعول، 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 فعول. Donc, axi, a wa gelli sume ke fasoŋon taxun ŋa, o tan danŋa ni, a ga xonda Alla ɲamari xannen cigindi. A wa sere be ga ni kama ɲamari xannen cigindi, an ga fati ke ɲa kamma, an daga noxon ŋa n kera simma tu yinte ɲeni wo. Ke ɲeni tuwana yogo, a da ko nanti sere su ga du, an ga n daga noxun tu laxara kota. Xara moxo ɲana gara ko. A ti sere su ga du, an ga na kara an ŋa tu gella an ga telle arjanna an ŋa tu. Gella an ga telle jahannaba xa ni. A ti an ŋa tu de, xara lemma ga taxunu a ti. Seren xa na ken tunu kammo, an ga n daga noxun tunu. A ti wallahi an ŋa tunu. A ti parce que Allahu subhanahu wa ta'ala, a da ko Qur'ana noxon ŋa nanti, وقال تعالى: إن الأبرار لفي نعيم، وإن الفجار لفي جحيم. Allahu subhanahu wa ta'ala haga da ko yere, nanti soro barinto gollu suru ɲaŋano, ku benu ga gollu suru ɲa da barni, a ti kun ŋa neman noxon ŋa. Ke nema yere, a fetu xo sondomen neman do haten neman su wa ni. An ga tu duna noxo ke, yogo ra wa ɲini haten neman noxon ŋa, nta sondomen neman noxon ŋa. An ga banna xore yogo walla, na bure ŋa maxa, masha Allah. Xa na kama ɲi yaxarin bure ŋa maxa, walla a ro mumma siro. Toujours a do sondon toxa, nta sondomen neman noxon ŋa. Xa arjanna ke a su wa na no ŋa. Sondomen neman ŋa maxa no ŋa. Donc, faten xa neman ŋa maxa, arjanna kallanŋude. A ti donc, Alla haga da ko yere, nanti soro suru, soro barinto kun na arjanna ni. A ti sere su xa wa tu, gella an ga hi sire ɲa kamma an ŋa tu. An ga hi buren xa kamma, an ŋa tu. An digan xannu, an ŋa tu. An ga dig illen ŋa na kare, an ga digame be konno mangan saxu. Wallahi an ŋa tu de Cheikh. Illen ŋa na kare mangan saxu. An ga golle be dabarni, a ti an ŋa tu. Donc, a ti ken ɲeni ga ti sere su ga du, an ga n daga noxun tu be. Allahu subhanahu wa ta'ala illa konno ke aya ban nanti, وإن الفجار لفي جحيم. Soro burun xa golli buru ɲaŋano, kun ŋa jahima yimben noxon ŋa, jahannaba n gide ɲa toxonne ke ya. An da famu, a ti donc sere su ga du, an ga n daga noxun tu. A wa sere su ga di kama ɲamari xannen ɲa sigindi, Alla n kuto ŋa n ga lato bakka kun ŋa. Donc, a ga wa arjanna nan taxe ŋa, o ra Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga norondi arjanna, o ro sarano ŋa, a do xaran moxo nun da mansu lew. A wa gelli sume ke xadi, fasoŋun taxu tana be ga yi, a gabe gabe ɲeni xo ga ra ko moxo kebe ya, sume ŋa xodore ɲeni seren do golli buru ɲaŋen naxa. Xo faren ga ra ko moxo be alayhi salatu wassalam, a ti as-sawmu junna. A ti sumen ni barta do ɲini. A na bartando imben naxa, a na bartando golli buruɲanŋen naxa. Amma ri fare alayhi salatu wassalam, a ga ti fonnan xa wujama xa yaxi. A ti sere be yaxu seye ga nta n dangani, fa alayhi bi maza? Fa alayhi bis sawmi. A ta wa an kamma sume, an nan sumu. An da wari, donc, ken na gelli, sumen façon nta xo ɲini. Sumen ŋa xadi, sunxaso ŋa xadi, a ga na jofe, arjanna folla xo ku segwani, a su wa wuɲini. Kudo Allahu subhanahu wa ta'ala, i gi ne ma ɲanxandini i komon kamma. Allahu akbar, o Cheikh. Ken na sunxaso banan, arjanna folla xunta wuɲini xaso tana su ya, a ga nta sume xaso ɲini. Jahannaba folla xunŋa, i wi su texene. Jinnan seytaanu ŋa i ni su xaru. Xa seren seytaanu ku ŋa hinno noxo ŋa de. Seren seytaane, ke lante xarunu de. Qur'ana ŋa ya nta seren seytaane ndengene yimme wo. An da liŋa nda Qur'ana yanqanda kamma xa nta telle. Alla ga no tangiya. Naam, kundu ɲin sunxaso ŋa na ri ke su wa ɲaana. Jinna seytaanu ŋa ro no xaru ŋa. Arjanna folla xunŋa wuɲini kudo neema. Jahannaba folla xunŋa i su wa texene. Kudo yangan xatan polla xennan texe. Allah, ke yani Allahu subhanahu wa ta'ala an ta munda i go buyini. A da xeerin polla xensu u ɲo dangani. Fare alayhi salatu wassalam, ken ɲa na ga ti kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ko toy ko faren da ke kuy sahabanu, sahabanu ŋa di kaba ko a di kawo fi. Faren ti ke ummatonu ŋa, a su wa ro no arjanna kalla ŋunten noxo ŋa, illa man aba. A ga nta ri sere be ga na bara ro no. Sahabanu ti, ko xa n balla ro no arjanna. Ko xa na ke arjanna mu kan ga balla ro no. Faren ti, man ata'ani dakhala aljanna, wa man asani faqad aba. Sere be ga ni n ke Muhammadu batu, a lo arjanna. An kama ɲaana mundan na lo arjanna. Xa sere be ga ni n ke kuta, an ɲimme n bara ro no arjanna kalla ŋunten ŋa. A wa gelli sume ke façon ŋunta xu ŋa xadi, o ti sunxason cume, sume. Allahu subhanahu wa ta'ala a ti ke bana xalleni. Maleyika nta suma nan barajen paxentu, fofo nta sumen barajen paxentu, a ga nta ti Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti, "As-sawmu li wa ana ajzi bih." Allahu subhanahu wa ta'ala da ke ya ko nanti sumen ni ke xalle, i ya na sumanun tuganati i sumen barajen ŋa. A tanda an ɲonkillinŋun toxono ti ke yani an ka gu ɲaxaren ŋa, an karan ŋa, an putta ɲaxe ɲeni. Xa na lato bakkame, xa ra warati koya. Allahu subhanahu wa ta'ala. Jimmullen ŋa an karan ŋa galasi, an na toxono, an da toxono ŋa ti koya. Allahu subhanahu wa ta'ala, an da firigon pakka ɲeni yiganden ŋa, an da ke su toxono ŋa, ti Allahu subhanahu wa ta'ala. Donc, Alla xa ti i ke xa nan tuganati sume ke muso ŋa laxara kota. Sume muso laxara kota, sere su nta barajen paxentu. A do sabariye. Wa qala ta'ala, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Donc, sume ŋa, a façon ŋunta xu ŋa xoore ɲeni. A wa gelli sume ke xadi, a façon ŋunta xu ŋa sababun lidukhulil janna. Sumen ni sabu ɲeni, a ga sere londini ma arjanna kalla ŋunten noxo ŋa. Sere be ga sumu ti Alla nde, amma sumu ti kammu mancu sumu, ndugun xan sumu, yagundi laga. Har lemine an patanto ŋa i sumu. An na fondan xeya ŋari maxan ban xitin xiti, xirsi xoore, sunxason nari magan karanta sumunu. A, ke lemine na ti ke, estomac, i estomac ɲa girindi. Sunxaso ŋa danŋa estomac na kara. I na saha kak. Sunxaso ŋa na i rini, i na girindi xadi. Alla wa i soro ku nenene. Xa kolla wa i Alla nenene. Wallahi rante Alla nenene da Cheikh. Donc an ga sumu ti Alla ni, sume ŋa ɲaana sabu ŋa na sere londi arjanna. Kote go fare sallallahu alayhi wa sallam. A ga segene i minbarin kamma. An ga tu fare minbarin ŋa escalier nu sikki yani. A ga ri tantaxu daraja hana ke kamma. Faren ti amin. A da amin ko. A ga yille segene escalier fillandin kamma, daraja fillandin kamma, a ti amin. A ga ri yille segene sikkandin kamma, fare alayhi salatu wassalam, a yille tini xadi, a ti amin. Sahabanu ŋa, faren ŋa duta khutba ŋa dimma gebe, i da faren tirindi. I ti faren da sallallahu alayhi wa sallam. O da ŋari, an ga da nta ŋutu na ro escalier hanan kamma, an ti amin. O nta to an ga ti amin kebe. An ga da nta lo hillandin xa kamma, Muhammad fare sallallahu alayhi wa sallam, an ti amin. O nta to an ga ti amin kebe. An ga da nta lo sikkandin xa kamma, an ti amin. O nta to an ga ti amin kebe de Cheikh. Ken di ma ke tanke fare sallallahu alayhi wa sallam. A ti Jibrilu alayhi salam, a ya li katti ya dimma kebe, i ga di tallo escalier hana ke kamma, daraja hana, minbar ke daraja hanan kamma. Jibrilu alayhi salatu wassalam, a ri katti ya, a ti Muhammadu, seren perdi. Sere kebe a ga ragi sunxaso ŋa, a ga ra sunxaso lagana wari. Alla ma yanpa maxa, a ma katu Alla batta ma, Alla ga yanpana maxa, a xusa karana lo imbe ŋa, a ti ken kaman perdi, wallahi ken kaman perdi. Sunxaso nga moxo kebe, sunxaso na kiɲe, magan kara, anke ma arjanna kita lew, anke ndagaru arjanna. Donc, a ti Jibril ti inti amin, i ti amin. Faren ŋa mina ŋa xenne. Malaikan duwawu ŋa xenne, i kunta Alla kutana. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Malaikanu ɲenu ku ya de, Cheikh. Inta yigene, inta minne, inta Alla kutana. Faren ti amin. Donc, ke yani o ga ti sumi xaso, sabu ɲene a ga sere londini arjanna kallangunten ŋa. Faren de ko sallallahu alayhi wa sallam nanti, من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sama ke ma ke ɲa heti. Faren de ko nanti sere be ga na sunxaso lagana sumu, إيمانا, limanankaxu ɲa ka ay billahi. An da sumu ti Alla ni, واحتسابا, a do baraji muriyen ŋa. An ga da junube su wara du kane Allah subhanahu wa ta'ala. Awa yanpana maxa. Donc sunxaso li, junubu xafariyan xaso ɲeni, yanpayan xaso ɲeni. Anke makatu Alla batta, ma Alla ga yanpana maxa, mangarno arjanna ya, anken xusa daga ro imbe ɲeni. A ga xo sunxaso ma fo siro anken ŋa. A ga xo faren ga da kebe ga da amina beranken kamma. Amina ke saxa anken kamma de, Cheikh. I sumi xason ni sunxaso, Qur'ana xason ni sunxaso, Qur'ana yan xa sunxaso ɲene. I sumi xason ni sunxaso, yanpaye xason ni sunxaso, yanpayen xaso ɲene. I sumi xason ni sunxaso, horonde xason ni sunxaso, horonden xaso ɲene de, Cheikh. I sumi xason ni sunxaso, barake xason ni sunxaso. I sumi xason ni sunxaso, i xeeri xason ni sunxaso. I sumi xason ni sunxaso, duwanŋe xason ni sunxaso. Ke su hay sunxaso ke noxo ɲan. An ga na Alla ɲaga, Alla nan duwawun jaabi. Suma nan duwawu ma, ken koto a da ko. Faren ti alayhi salatu wassalam, jamo sikki, xirindu sikki, kun duwawun ta lonkono. Sara nan duwawu ŋa, lemmen da ɲa, ho sira ɲa, ho bura ga duwa lemmen da ŋa ni. An da famu, a wa jaabini. دعوة المظلوم, toɲangundi yemmen duwawu, a wa jaabini. دعوة الصائم, suma nan duwawu. Ke yani sere be ga na sumu, an cumunte ke dimma duwanŋen gabondi. Xirinden gabondi. An paju su ga Allahu subhanahu wa ta'ala. Alla ɲaga, Alla maranun pakanɲan teppu, inte xidini, inte kontono. A ken ŋa Allahu subhanahu wa ta'ala nda ko, nanti duna hadamarenme muman su lew, a do duna jinnan su, sere hana, sere lagare, a su ga na me kahume a jinnan da hadamarenme, a su ga daga sigi ɲiɲanbera bane. على صعيد واحد, a su ga daga sigi ɲiɲanbera bane. Banun be su da Alla ɲaga, an muri fo, an tirindindi fo ŋa. Alla da banun be su xallen kinai, a tanta fofo na xasini bakke ke Alla maxa. A misalen ga xo kebe miselle. An ga na miselle ŋutu an da ro geji noxo an da bagandi. A na man na geji ke na man tunu. An ta hara tunu nanti ho yan xi noxo ŋa. Donc, Allahu subhanahu a xa banna xumpay kundu ɲini. Donc, o na duwanŋen gabondi, sunxaso ke noxo ke. Donc, faren ti, i ti amin, a ti Jibril letini dangani xadi, sere be ga di saranun pildi ɲi birene, an ke ndan paba ɲi birene, an dan ma ɲi birene, an ma katu fisirontaxunu katta kun ŋa na arjanna kita. An ken xusaro imbe ŋa. A ti nti amin, a ti ken kaman xa perdi. Wallahi sara batiye, sabu ɲeni, a xaya, a ga sere londini arjanna kallanŋunten ŋa de. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Farende ko sallallahu alaihi wasallam, nanti Alla dunŋe, a wa saranun pilli dunŋe noxon ŋa. Alla butte, a wa saranun pilli butte noxon ŋa. An carano ŋa na dunŋe nda tunŋon kamma, Alla kille ɲa kamma, Alla wa buttan kamma de, Cheikh. I ga na dunŋe nda ŋa, Alla kille ɲa kamma, Allahu subhanahu wa ta'ala, a xawa dunŋe nan da ŋa ni. A ti fi sikkandi ŋa, sere be Jibrilu ga ti nti amin, a ti i ga ra nke Muhammadu toxon ko dingira kebe. Sere be ga ma salli annabi kamma. An da faren toxon mugu, i da faren toxon ko. An ke ma kurtini sallallahu alaihi wasallam, a ti ken ga man xa perdi. Donc, sere be ga na ri kitan ke sunxason kiɲe ma ga kalla ma ga dangini. An ke ma arjanna kita. A, faren tan ken perdi de, Cheikh. Alla ga nto ka hukunŋa. O ga na dan ken ŋa, Laylatul Qadr, tambulagare ke fasangontaxu. Laylatul Qadri me fasoguntaxu, tambulagare ke be o fay kattay. A wa gelli tambulagare ke fasoguntaxu ŋa axinu mare mu, sinen noxo, urubenu su ga sinen noxo ŋa, sunxaso ke tambulagare ke an pasa su ya. To ano yogo na do Zilhijja bana ke bito ku 10 hano ku, i ni katume kande xa n pasi hune ŋa. Xonu ti sunxaso ke tambulagare ɲa n pasay, fono xati bana ke 10 hana ke an pasay. Xa walakin tuwano li na fatanpanciye ɲa. I ti sunxaso ke tambulagare a wuru. i yan pasu bana ke 10 hana ŋurunŋa. Nta tuma fami. Bana ke 10 hanan kiyu, i xan pasu sunxaso ke 10 lagare, a kiyunŋa. I da taxandinde ɲa kunduwani. Ke da koyi mani nanti, ku 10 lagaru gana kiɲe, sanjane ɲeni. O ta an gana perdi 10 hananŋa, an perdi 10 hillandinŋa. Wallahi, 10 lagare ke an gana gaɲe. A ga waxanta xensiro de Cheikh. ليالي العشر من رمضان كنز، وأفلح من يفوز بها اغتناما، وفيها ليلة القدر التي شغفت قلوب المؤمنين لها غراما، فحاول أن تكون بها عتيقا من النيران لا تلقى الملاما، وأسبل من دموعك كل هطل يبل ثياب صدرك والحزاما، فعل بكاءك الأيام دين تقاضى ضحكة يوم القيامة. An nan profiter de Cheikh. An na lamba tunga bunda bare. A wa gelle ke 10 lagare fasongontaxu ŋa, Laylatul Qadri. An gana mundu sunxaso ke 10 hananŋa. An ta kitana de Cheikh. An ta no ŋa. 10 hillandi ke xa an ta no ŋa. An na kitana minne 10 lagare ke ani sama ke. An na kitana 10 lagare ke bane kote. Laylatul Qadri. A na sunxason 10 lagare ɲene. Donc, ke da ko nanti sunxaso ke 10 lagare ke, fasongontaxun po xore ɲene. Awa axi mare mu, gella gana ɲa an ke ŋa saxu, 10 hananŋa ma Alla batu, hillandi ŋa ma Alla batu, Laylatul Qadri Alla hannan perda yaba. Wallahi, an ga ma la hannan perda. 10 lagare ke su sigi Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. Awa gelle 10 lagare ke, a fasongontaxu ŋa, أنزل فيه القرآن. Sunxaso ke yanqa Qur'an, a yanqa sunxason 10 lagare ŋen. Ama yanqa 10 hananŋa de, 10 hillandi be de, 10 lagare. O gana ti Qur'ana yanqa 10 lagare ke yani, Qur'ana muman su lew. A sunna ngiri kanpata ɲirundi ke nanti, إلى السماء الأولى, kanpata hana ke kundu. A giri kanpata ɲirundi ke ya, na li kanpata hana ke ya, sunxaso ke 10 lagare ke Laylatul Qadri wuron kota ŋa. Ken palle a ri yanqa faren kamma, fonne fonne, 20 ke do sino ku sikki noxon ŋa. Kunduwan. Naam, Qur'an, a yanqa sunxason 10 lagare ŋen de Cheikh. N ke ra simmo Qur'ana ga yanqa kotanu kubenu, wuru kubenu noxon ŋa, xaso kebe noxon ŋa, ken gana kiɲe. An nan xa profiter de Cheikh. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى، هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم. I sumi xason ni Qur'ana xason ɲene. I sumi xason ni sunxaso. Qur'ana xason ni sunxaso. Ke da ko nanti sunxaso ke 10 lagare ke, fasongontaxun po xore ŋa yi. Awa gelle 10 lagare ke xadi axinu mare mu, fasongontaxu tana be ga yi, Allahu subhanahu wa ta'ala, sunxaso ke wuro su garu. Alla wi komon xannun porno bakka jahannaba yimbe ŋa, ni ɲa arjanna dunkon ŋa. Ken ni sunxaso ŋuro su wa ni. Xa sunxaso ke 10 lagare ke gana ri, Allahu subhanahu wa ta'ala, a gi komon xannun porno bakka jahannaba yimbe ŋa moxo kebe ya, an ta horno 10 su noxon ŋa kundun ŋa. 10 lagare ke gana ri, Allahu subhanahu wa ta'ala, a wi komon gabu, gabu, gabu lagana, ni xannun poro bakka jahannaba yimbe ŋa. Axi, a wan xannen ŋa fore bakka jahannaba yimbe ŋa, an ga ɲa arjanna dunke ŋa, an ken dat, an ken taxen siro, an ken sume ŋa, a da fo sire an ŋa de Cheikh, donc an ma la hanna ke kitaba, an ga la hanna ke kita, sunxason 10 lagaren paga kiɲe, duro xoto, an moxon sirondi, duro xoto, an na xane ɲetu. Fare sallallahu alayhi wa sallam, Ummuna Aisha ga da ko radiyallahu anha, a ti fare, sunxason 10 lagaren ga na kiɲe, a wi na xane ɲette. A wi na xanen ta Alla ɲette Alla mbatten ŋa. A na wuro ke sumu wan birandini Alla batiye ɲeni. An ta xenpeni bane xa ya de, fare sallallahu alayhi wa sallam. Ummuna Aisha ti a wi koren xa wullini. Nanti ngiri na Alla batu. Sunxason 10 lagaren ŋa. A xa ke ya fayi annabi ɲimmen ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala. A yan pamaxa. A ga ra junube su dabari. Na wara dukane. Alla ga ri fofo dabari. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti yan pamaxa. Xa Aisha da ko radiyallahu anha, nanti fare sallallahu alayhi wa sallam, haqqatunu yogonu, a wa wurdun cikken dabarni, a tanu gusu kare kare niya. A xa ke ɲi hay annabi ɲimmen ŋa. Alla tage foncu lew, ke Muhammadu, ke xey fare. A yan pasasu ya de Cheikh. Xa na wurtun sikken dabarniya. Matanun cuga kare. O kuna minna Alla faren karanga. O na toxo faren munda, faren cunna, faren cunna. Faren dan kan sunna na yimme netti. O ga ra sigindi axi. A xotenŋen de Cheikh, an ga no ali halanpay, an na sere ŋari, a ni giji men katu, a n ke na faren cunna ɲa kamma, n ke na Muhammadu munda, faren xanuye ɲimme ni maniya, faren cunna ni mani, na faren cunna ɲimme batu mani xani, ta'atuhu fima amar. Alla faren ga da ɲamari kebe na sigindi. A ga ra hoho ko an nan caxay. A ga ra hoho ko, an nan caxay. An nan maxa Alla batu fofo kamma, a ga nta ti faren do sariya kebe gari. Xa an ga na hay o lato baka kesuya. Faren to moxo sumpunun kutu. O sumpunun payi ga moxo be. Faren to na yaxunun laga, yaxunun payi ga moxo be. Axinu, o na me xanu, o su ɲa baneya. Est-ce que o ɲa baneya de? O ma ɲa bane de, Cheikh. O lato baka meya. Xanuyen to naxa. O ma ɲa baneya, Allahu subhanahu wa ta'ala xa do ɲamari. Ken ɲa hay faren xanuyen ŋa. Xa kete o do kusu wara. O no ille giji mun ka taw kuna faren xalle ɲa kamma. O na yaxe mundu de Cheikh. Donc kundu ŋen ke tambula gare kundu. Allahu subhanahu wa ta'ala a wi kumbon xannun lagana. Ni foro bakka yimbe ŋa. Qur'an a yan xa ke yani. A wa gelli tambula gare ke fasongon taxu ŋa. Laylatul Qadr. A na tambula gare ke wuro ɲeni. Rakutu ŋuron kota. Ke Laylatul Qadr, an pasu ujune xaso, Alla n batte. Ujune xaso kebe, Laylatul Qadr gantay. Ke kota bane, uru bane. O nanti eri bane tan. Laylatul Qadr, Alla wa kitana 5 minutes noxo ŋa samaki, wallahi. Alla wa kitana eri bane noxo. A wa n gara Laylatul Qadr wuron kota, an gara kita. An ta xensiro. A wa ke Laylatul Qadr, a na kan xaso, a na sumi xaso ŋeni. Ke Laylatul Qadr, a na kan tambu, a na tambu lagare ŋen de Cheikh. Anna Allahu subhanahu wa ta'ala teringa. وقال تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Laylatul Qadr rakutu ŋuron kota. Mani xa Laylatul Qadri ya? Laylatul Qadr, Laylatul Qadr. Laylatul Qadri gani wuro kebe gati rakutu ŋuron kota, ke ŋuro Allahu subhanahu wa ta'ala a wa kitun cu karna kota ŋa. Huru benu ga fatini side ŋa, a su wa yanqana kota. Warjaxu, a su wa taxandina kota, a su wa yanqana ke ŋuro kota ŋa. Wula linŋunto, a su wa yanqana. Garama jugu, a su wa yanqana. Xota nga ɲaana sere su kamma, sere su an ga hoho kitana sinen noxon ŋa. Laylatul Qadri wuron kota ŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala, malaikanu ŋa, i da su wa yanqana. Kitu, satu, hoho su ga ɲaana duna noxon ŋa. Laylatul Qadri wuron kota ŋa. A su wa yanqana ke kota. Donc ke kota sere su ga do, an nan xawantana Alla ɲaage nga bondi. Alla ga nan gemdi sahaba ŋa de Cheikh. إنا أنزلناه في ليلة القدر، وما أدراك ما ليلة، ليلة القدر خير من 1000 شهر. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, ke wuro kunu خير an pasu من 1000 شهر. Ujune xaso. Ujune xaso 80 fo sine. 80 sino sikki. Xasun jatu wa saqa kamma. An pasu ke ŋa. Allahu akbaru Cheikh. Awa n ga da ken kita an ta xensiro. Ke Laylatul Qadri wuron kota ŋa xadi, fasongon taxunu yogunu wodu. Qur'ana yanqa, Laylatul Qadri wuron kota ŋa. Wura kutu wuron xani. Fillandi ŋa xadi, تتنزل عليهم الملائكة. Laylatul Qadri wuron kota ŋa xadi, malaikanu ŋa i yanqana, i jama ɲa yanqana. Allahu akbaru Cheikh. Laylatul Qadri wuron kota ŋa xadi, سلام هي حتى مطلع الفجر. Kisiye ɲi ni ma fajiri nga ɲingi dimma kebe. Fi bure rante ɲaana Laylatul Qadri wuron kota noxon ŋa. Fi bure rante ɲaana abadan. Shaytan a rante fi bure su dabarni Laylatul Qadri wuron kota ŋa de. Awa ke wuro ga na kiɲe, malaikanu ŋa yanqana. I do ruh. Jibrilu alayhi salatu wassalam. Jibrilu yimme ke wuro kundu ke kota ku. Jibrilu yimme. A wa yanqana de Cheikh. I wa dangini do soron ŋa. I wa soron kuɲini. I wa lamba tanon kuɲini. Sere su ga na golli sire ndabari kota kebe ya. Ken kota yan golli sire ŋa ragene de Cheikh. ليلة القدر خير من 1000 شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Ke wuro ga na kiɲe, To hay kata tammu lagare ke yani, banu misunan duro xoto. An na xeerin gollen gabondi, Allahu akbaru konŋen ŋa, an na gabondi de Cheikh. فكبر واذكر المولى وهلل وقم ليلا إذا الأقوام نهام. Suganan dandaŋa a ti فكبر. An na Alla kabari sefe, an na gabondi. واذكر المولى. An na Alla fin konŋen gabondi. وهلل. A to لا إله إلا الله konŋen ŋa. وقم ليلا إذا الأقوام نهام. Ke tammu lagare ga na kiɲe, axi. A ta na ngiri wuron bitanbinnen noxon ŋa. An na salli de Cheikh. An na wurdun sallen gabondi. Manga Laylatul Qadri kitana de Cheikh. فكم لله من نفحات خير فجد السير فالدنيا حطام. A ti xeerin polla ke mani me xana Alla maxa. A ken ga be ɲende sama ke. Alla xeerin da ɲemene. Alla ni honnan sire ɲene. فجد السير فالدنيا حطام. A ta na tirinde laga na soba xundi. A ya wurin Alla mbatte. An na Alla mbatte laga sobe ŋa. An na tu nanti duniya. فالدنيا حطام. Duna noxo solli kawanto ɲen, sokki kawanto. Sokki kawante hanke ŋa na giri sama ke a telle are, na hantay. A duna ga na hantay kundu ɲeni. Duna arni ɲemeya. Duna arni dangiya de Cheikh. A ta na ngiri wuron bitanbinnen noxon ŋa. Alla xeerin gabe ɲeni. An na Alla xiri. An na ɲa sobe gumen ŋa. An na naxane ɲatu. Laylatul Qadri wuron kotan ŋa. An na mundu de Cheikh. وقل يا رب مغفرة وعفوا فأنت المرتجى أنت السلام. A ta nanti en kama, an ga ɲa n pimmaxa, an ga nen junubunun xafari, maxa jigiran kuti Alla neman ŋa de. Alla yimme da an kaba ken ŋa, sere su ga da golli buren dabari. Alla ta na maxa jigiran kutindi, ken ɲa nda seytane halaki. Parce que seytan, a kawidu ya, a yimme da du marsa, a di jikken bugu Alla neman ŋa. Alla da halaki de Cheikh. Wo haba Adama ga da Alla kuta, a mi jikken bugu Alla neman ŋa de. A ti i kama i da du toron na ɲa n pimmaxa. A wa sere su ga du, an pe kata wuru bar kinden ɲene. Maxa jigiran kuti Alla neman ŋa. An na n kaman xiri Alla da ken ɲa kandan ŋa ne. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Alla ti wa yan pana maxa hari ken ŋa na ɲa hilla ka peɲene. An ga tubi kata Alla ya. Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti me ga yan pan maxa hari ken ŋa na ɲa sara kutiye ɲene. An ga yille kata Alla ya. Alla wa yan pana maxa. Sere ɲi no ŋa ra kame sere. A ra ken ɲa kari xa ga tubi. Alla da tubu lagare Cheikh. Xo ga sabati hadise ŋa moxo kebe i go ɲeni. A ra tanke be hadamare me ra ken ɲa kari. A nimisi. A ra hin tubi kata Alla. A daga Alla mbattana yogo tirindi. A ti ken ŋa lamba tana da, est-ce que i ga na tu, i kira tanke be hadamare me kari? Est-ce que i ga na tubi kata Alla? Allahu subhanahu wa ta'ala. Est-ce que a wi tubu lagana ken ti tanke be hadamare me? Tubun tanken da. A ra ken ɲi me xannen kutu, a ti me kamen ŋa. A daga tuwanan tirindi. A ti ken tuwana dangani. Est-ce que i ga na tubi kata Allahu subhanahu wa ta'ala ya? Kame hadamare me, i da ken ɲa kari. Est-ce que Alla wi tubu lagana? Ken tuwana ta dangani. Ko xanci kado tubun naxa. Sere sunta do tubun naxa de. Tubun polla xengu ɲinten ɲeni. Alla i tubini kata Alla. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. Xoron tubi kata Alla. A ti Alla wa n tubun lagana. تزود للذي لا بد منه فإن الموت ميقات العباد. وتمم ما جنيت وأنت حي وكن متنبها قبل رقاد. أترضى أن تكون رفيق قوم لهم زاد وأنت بغير زاد. Donc, i gon tubi kata Alla, a ro arjanna. Allahu akbar, Cheikh. Donc, a fagara ken ɲa kanda yere. Nanti an na ngiri wuron noxon ŋa. Alla xeerin xoore ɲeni, an na n kama ɲaga yanpen ŋa. فأنت المرتجى أنت السلام. A ti Alla o ku jikken nan ke ŋa Alla. Alla n ke ɲeni jikken ŋa. Hadamare me maxa n jikke lo fo faganta Alla nde Cheikh. أنت السلام, an ke ŋa Alla ni kisiyen ŋa. فربك باسط يده نهارا ويبسطها إذا غشي الظلام. A ti an kama, a wi kitten bayini kiyen ŋa. Soro benu ga da junuben dabari wuron ŋa, kuren tubi katti ke Alla. Hadisen da ken sabatindi de Cheikh. Faren da ko sallallahu alaihi wasallam, nanti wuron ŋa na xaso Alla warne ke kampata hana. A na ti ndo kanko me xangille, a ni ɲaga, na ɲage fonkinai. A na tubi katti ke Alla, na tubun laga, a ga da ken ɲa kanda yere. Nanti Alla wi kitten bayini kiyen ŋa. Donc, an kama ŋa wuron ga na rage nan jengi xadi, a wi kitten bayini. An na ŋiri an na Alla ɲaga de, Cheikh. An ga na tuubi katta Alla ku waxatinu su ya, Allahu subhanahu wa ta'ala a wa an tuubun lagana. ويفرح ذو الجلال بكل عبد أناب ولو ماثمه ركام. A ti tunka xoore, tunka dare, a ti a wa sewono i kome su da ŋa. Kome ke be ga ra yango burun dabari, hari yango buru ku, i ga segu, i ga setu setu me kamma. A ti an ga na tuubi katta Alla, Alla wa ɲaxalini, a wa an tuubun lagana. Faaren da ko hadise ŋa sallallahu alayhi wa sallam, nanti Alla wa kontanni i komen tuubun ŋa nan xoto sere be an ŋa ɲogomen kamma, gunjuran noxo, an ɲogome ke xusa wuru, nan toxo. Ken palle, yugo ke an ga daga soxo yitte ŋure de, ka ga da ko moxo yugo ke daga soxo yitte ŋure tan, ɲogome ke xusari, a ra ɲogomen kacce laga. Yugo ke ga kontana ra mani ko, a ti Alla an ke ŋeni n kome n ke na n kama ŋa. A kontana buru ŋa. A xusa ti Alla, an ke ŋeni n kome ŋa n ke na n kama ŋa. Donc, yugo ke ga kontana yere moxo ke be a ga da erreur ke be dabari nanti Alla ni ko a kontana an ta du xala. Kuna faaren ti ke ga kontana moxo ke be. Allahu subhanahu wa ta'ala xa komen ga na tuubi katta yi, a wa sewonan tuubu ke katti ya nan xoto ke yugo wa sewo moxo ke be. Ke ya ni xoro maxa décourager, maxa jigiran kuti nanti a an ke wa golli burun kama. Tuubi katta Alla ta nan tuubi katti ya. An ke nda manni rek tuubi, a ta ŋa na tuubi, i wa yanpana maxa. Donc xoron tuubi katta Alla de, Cheikh. أفق يا زيد فالدنيا امتحان وليس لنا بدنيتنا مقام. A ti ya Zaid, a ra Zaid toxo kero, xun ke ga na ti, ya Samake, ou ya Gaku. Ma kundu ɲe feti. Donc, a ti أفق يا زيد, a ti ya Zaid wulli ke ta. An na ŋiri ke ta. فالدنيا امتحان. An na tu nanti duna wure bakken ka ŋeni. Allahu subhanahu wa ta'ala, a do wuri ti duna, ku do i no wure a baga de, Cheikh. O ni ke Alla batu. I no wure baga kona gollen po siren dabarni. I no wure baga kona gollen po buren dabarni. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Alla da ke a ko danga noxo yogo, i do wuri ti duna ya no jarabi, أيكم أحسن عملا. Sere be ga gollen po siren dabarni. I ke Allahu subhanahu wa ta'ala dangani. A ti an na tu, a ti Zaidi, duna ni jarabiyen ka ŋeni. An na tu nanti ke duna ya, o ta xoro xe feti ke duna ya. Sere su ga na tanken dumine ke duna ni. An ga dune de, Cheikh. فأين الأتقياء من البرايا؟ فهم يا زيد مثلك قد أقاموا. A ti Alla n kannano, kunna minna ya Zaidi. I su daga de, Cheikh. Soro siru xoro kunna minna i su daga. A ti an do kuncumbana xalenki kota ke i su daga. Donc ke tambula gare ga na kiɲe. Axi mare men nan duro xoto. An na fo dabar de. Awa fare ɲi gilli ke tambula gare ya. A na birandi, a na yille xari, a ni kore laga, a ni wulli. O ta wa gelli ke tambula gare façon ta ŋa, o ti Laylatul Qadri, a na ke tambula gare. Donc, o na sigi digande pe kamma yere, o na ri folla ke texete na toxo ti eri ŋa na simmatinto. Fare sallallahu alaihi wa Laylatul Qadri a na kan kota. Ya Samake, Laylatul Qadri a na kan kota. Yala sunxaso ke tammu hana ke yani ba? Tammu hillandi ke yani ba? Tambu lagare. Tambu lagare ke, est-ce que a na suwani? A na kan kota no? Kota bane, kan kota bane. A, xa yogonu kun kunti tampille ke do ɲuru ɲende. Directeur, ya yaga ku. Yogonu kun kunda ke ɲa ku ti tampille na ɲuru bane ko tiyani. Yala wo xara ke ɲa kamma ba? Voilà, donc keni defon po xore xore. Naam, Laylatul Qadr a na tambu lagare ŋen. An ga na mundu tambu hana ke an ta kita ya Cheikhana. Tambu hillandi xa an ta kita de. Tambu lagare ke yani. Tambu lagare ke xa jonin kotanu ku pet a na kuɲen. Tampillen do bane, tampillen do siko, tampillen do karago, tampillen do ɲeru, tampillen do kabu. Ku kotono ni. Mais yogonu kunda raga mani tampillo kido ɲuru bane ko tina soxo ina xenxe. Tampillo kido ɲuru bane petina kenya zinati qidime. Karanu bange qidime, way qidime yenda qidime ngumbo. Xa ku ngana xa gumbo ngari. Xa ga ma Laylatul Qadri kita xa. Xa perdi xa xalisunuwa. Xa perdi de. Donc a su sigi. An ga lahi an na maxa kume. Ngera simangana tammu ke su sigi. Na sunya Allah mbattenga. An gemme ya walla anta gemme. Naam, Laylatul Qadri a ga kota be. Faren da tu. Allahu subhanahu wa ta'ala, a ra kuy faren ŋa wuraxun ŋa. Faren ŋa bugu kudo inda ga ko sahaba, ko Ummuna Aisha ga ra ko moxo kebe. Kudo inda ga ko sahaba dun danga tan, a xusara sahabanu soro hillini i waga jana. O ra fo nanti har sahabanu ku i waga jana mene. Yo gajangen palle na mbutume na boyindi me kenya haramun denni. Xa gajangen xa ga gahe, xa gajana bane ko tani. Faren ŋa da ku soro hillini gajana, a xusa mungu. A ti wallahi mpaka bugu xa taxaya, kudo na xa xibari Laylatul Qadri, a ga kota kebe yimme ya neti. Na ke ɲa kuna xadanŋa. Xa xu gajaŋe ŋa, a xu sere mungundi. Jan xa gajaŋe ma ɲa. Ke da ko nanti gajaŋe ɲa xoro, o mungundi do ke xeeri ya kundu. Fare mungundi do ke xeeri ya. Donc, faren ti mungu de. Donc, ke be ga ni Alla faren ŋa, a ga ti nta to a ga kota be. Pourquoi an ke ŋa du killi findini? An ke ŋa tini karta ta, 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 pille ke do ɲuro na ke ɲantan. Naam, tuwanon cembe ho gabe, gabe, gabe. I daga nan ti tampille ke do ɲuru. Xa tuwano ŋa ra ke be ko, i ti tammu ke su sigi. Gella ŋa ma katu tammu ke su sikki. Jonin koto nuku. Ken cu sigi. Parce que a ra wa yi sanse ni, i ri ga ra warini tampille ndo ɲuru ŋa. Wa ga na sanse. A na daga tampille ndo bane ŋa. Wa ga halle tampille ndo sikko. Kundu, kundu. Donc, an ga na su sigi na simanna, an na kitana banta kitana. Faren ɲimme alayhi salatu wassalam, a do ɲamari ke ɲeni, a ti Laylatul Qadri, o ga la hona kita, o na mundu sunxason tammu lagare ŋa. Hadise tana, o na mundu witiri ŋa gelli sunxason tammu lagare ŋa. Fare sallallahu alaihi wasallam, a da Laylatul Qadri mundu sunxason tammu hana ŋa. Jibrilu ti an ta ke ya. A ti Muhammadu, Laylatul Qadri an ta sunxaso ke tammu hana ŋa de. Faren da mundu tammu hillande ŋa. Jibrilu alayhi salam, a yille ri ni kata Alla faren ŋa, a ta nta tammu hana ke har samma tombay. A ti daga tambu lagare ɲeni. Tambu lagare ke xa, a na jonin kotonu ɲeni. Ama kota duran ko. Donc, sere be an ga la hanna kita, faren ŋa do ɲamari ke be ya, a ti Laylatul Qadri, o na mundu sunxaso tammu lagare. Tammu lagare ke xa digande pengeni ke be, ke be ga ni fo sahanten ŋa a na jonin kotanu ɲeni. An ta tampille ndo ɲurun bane, dalili sahante suntano ŋa, nanti Laylatul Qadri, a na sunxason tampille ndo ɲuru ɲeni. A wa jonin kotanu ŋa. A wa sere su ga do an ga la hanna kita, an na maxa kume ke xeeri ya, tammu ke su sigi. Sikke ke xa wure ti nan dindugun na ga salli bane ko, ti an ga na tampi an na soxa na xenxi kundu peti, an ga la golli sere su dabari. Gani Suud Suraymi, xutuban teren kana lenki. A ti lo juru sunta sere su maxa sunxaso noxon ŋa. Lo juru sunta sere su maxa sunxaso ke tammu lagare ŋa. A ti gella ga na ɲa an ke ŋa ma fore urdun sikke ŋa. Alla finko. Gella ŋa ma fore Alla finko ŋa. Duwa ŋen dabari. Gella ŋa ma fore na duwa ŋen dabari. Ko cunga ŋara ŋa. A yonto soro ŋa. Alla nta tini Alla mbatte buman su an ke lante hoho dabarni. A ti lo juru nta sere maxa. Donc sunxaso ke tammu lagare ke. An ga lante Alla mbatte yogo, Alla mbatte yogo, mati farlan callu kure, nafilan calle kenke di baraji mure ŋen. Gella an ga lante kenda, ko cunga an kara ŋa, tampinto ku hay. Wallahi, ndi an ga na miskina mbutte mura ke sunxaso noxon ŋa, axi. Hari a ga ma duwanda, n kera simma ken bane. A ga sego tanga bane, Alla nta nduro ŋa law. Maxa ni xunanti ko cunti nke maxa, xadi siga ben ti nke maxa. Faren te hari an ga na tamari kette ɲegini suman na sere ɲa sumun kutu. A kama ŋa da baraje su kita ŋa me kita. Surtout hay kata ke tammu lagare be ya sasa kundu. Laylatul Qadri, o nan duro xoto, o na mundu. Sunxason tammu lagaren su ya da Cheikh. Ummuna Aisha kota yogo, a da Alla faren tirindi. A ti ga na tu Laylatul Qadri ga kota be, me Laylatul Qadri ga na mundunu. I na mani duwanŋe ko. Faren da to a tonŋo duwanŋe yogo ya sere su ga ru, an na ken duwanŋe konŋe ŋa bondi. A ya ni, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. A wure ni mani ya Soninkan xanne. اللهم إنك عفو, Alla n ke ŋa ni yampana ŋa. تحب العفو, an ŋa yampaye munda. Alla wa yampaye munda. Alla ga nta xa yampaye munda, a ya komono ya, Alla ho da nta xortino ya. A na di sere be ga ni n kuta nan buyi nta yampana maxa. Ko na hete bakay. Sere soro nta hete bakay. Xa ti Alla ŋa yampaye munda, فاعف عني. Alla xusa yampi maxa, an ke ɲimme ni yampaye ŋa. An ŋa yampaye munda. Alla nda ɲaga xusa yampi maxa. Donc sunxaso ke tammu lagare ke noxo ke, sere su ga ru, an na duro xoto, ke duwanŋe an na konŋen laga, an na gabondi. Yo mawdu ma ɲeme maxa, heure n kiɲe. Wala heure n kiɲe, donc o na digamu kude hondi, o na holla xentexe. Tammu lagare ke kundu sere su ga ru, an na duro xoto jukkunu be o na ŋa n xawantani wutu, Qur'ana xaranŋe ŋa ken noxo ŋa, Qur'ana xaranŋe ŋa bondi, Qur'ana xaso ɲeni, an na Qur'ana xaranŋe ŋa bondi, a do wurdun sikke. Parce que faren ti من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Laylatul Qadri sere be ga ra sigi, limanankaxun kamma, a do baraji muriye ɲa dangani, Alla wa yampana baka an junubunu ŋa. Donc, an na qiyamul layli laga, an na dabari urdun sikke, a do sunxaso ke sikken cu. A wa gelli na Laylatul Qadri na mundu xadi. An na duro xoto Alla ɲaage duwanŋe, an na gabondi, an na Alla ɲaaga, Alla ga na maxa gemme ɲaŋanda ŋa, Laylatul Qadri, An ga kitana moxo ke be ya, an na Alla ɲaaga xadi, Allahu subhanahu wa taala, a ga nan sumu kuraga, nan sallu laga, an fisiru ɲangun ŋa, an na Alla ɲaaga ke su ya, farlan callun ŋa, an ni korosi, nafilan callu, an ni korosi, an na duroxote po hata mancu dabari, an ga n katta duroxote be su dabarini, a su dabari ke tambu lagare noxo ke ya, ma Laylatul Qadri, manga kitana ken kota malekanu ŋa yan xana, donc i ga duwa ŋa soron dangani, an xana duroxoto Alla ga komo kubenu xannun porno bakka jahannaba yimbe ŋa, ni ɲa arjanna dungo ŋa, manga kapiya istighfaru, Alla finko ŋe, nafaxinde Alla kille, i'tikaf, i'tikaf ke, fare ɲi i'tikaf ɲa dabarini miside ŋa. Donc i'tikaf ke wurti nanti bito ku tammi manga ni su ɲa misine. I'tikaf ke ho de pengene ke be uru bane. Kota bane, uru bane. Nan cubun kutu miside ŋa, katta fajiri, katta suxuba, an pare i'tikaf ɲa dabari. An ga n katta dabarini, an na dabari, an na nenen tanga bakka gilli, fuburu ɲangon su ya, nan sirur katta mare mun su ya. Aywa, axinu, i haqqati ŋa a kiɲe, sumu kuti waxatin xanta lato, mo dingiranun kitana, digamu benu ga kite gelli fo suru ŋa yigire, Allahu subhanahu wa ta'ala, xatawunun do erreur nu ŋa, kungiri shaytan, a do tuwaxu loxo ŋa, o tuwaxu loxe ŋa. Donc, wora Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, o fay kata tambu lagare ke be ya sasa kundu Laylatul Qadr, o na ya mundunu, Alla ga na maxa gemme ɲaŋo dangani, o ga gemme Laylatul Qadr ya, wora Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga no xannun poro bakka jahannaba yimbe ŋa, no su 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 ɲa arjanna dungo ŋa, Alla ga no surundi arjanna, ken na mani bakka Alla tunkaxu, har bane. Donc, kundu wora Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaaga, Alla ga na o gemdi sahana sahaba gemdo ya. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. حياكم الله وبياكم. نعم. Planète Musique, tous les dimanches, 16h, 18h, sur votre radio Dombé FM. Dombé FM.